Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Polo Wood for Men. Iyan ni siya ni Ralph Lauren. Panlalaki ni siya pero kung luya mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot. Bali, mainit kag makahang kag madalom. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have clary sage kag pink pepper. Ang clary sage mahumok kag matamis na siya nga herbal nga nota. Tapos pink pepper, pampakahang na. Kag for the mid, we have rose, cinnamon, kag orange. Ang rose matamis nga bulak. Cinnamon, nang matamis na siya kag makahang nga nota. Tapos orange, matamis na nga citrus. Na. Kag for the base, we have oud, incense, gayak wood, vetiver, kag patchouli. Ang oud, kahatag siya simpag kadalom. Incense nga duusok kung simutan, gayak wood nga duusok man na siya kag makahoy kung simutan, vetiver kuskus duhilamon, tapos patchouli nga may pagkaduta man na siya. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may pa kamo mga pahamot nga luwig story sa akon ibilin lang sa comment section. So daso naman, bye bye.